Hola chicos, Gelatina de Sandía. Puse a preparar esta sandía de gelatina. ¿Está rica la sandía? Mire, ahí está Sandetino. Vamos a partir primero la sandía. La de este tamaño. Porque no sabemos cómo nos va a salir. No quiero. Así. Este. ¿Sí? Guau. Falta un. Tenemos lista nuestra sandía. La negra va a agregar estos 2 sobres de gelatina y pues una más acá. ¿Ya? Quita la mano porque se... Metemos al refrigerador ahora. ¿Quieres ver la sandía? ¿Estás listo? Cierra los ojos. Ya. Y... vean cómo quedó. ¿Está rica la sandía?